Samung to tabuk choli tong ble. Nwng plus nini 12 din je pai tong kha hwnkhe nwng borok rok bai khe nwng kaisa nai nai di ta. Machine kaisa sapta kaisa ni kono din. Acha to tak norok ni kok sani khe norok tamo. Hambai. Mo wngkha 36 mile hwnjago, Mungia kami CWS ni under o khlai o. Mo thangnai 3-4 din swkang no hoito no oroni je pump motor, machine ni motor nosto wngmani kok, nosto wngmani pore borok labour naharwi, mechanic naharwi khlaimani pore bo teisa machine swnamwi de khlaimani borok bo machine tei fuse ri. Fuse rimani karonwi 3-4 din twi ni bagwi khub somosya omo para ni borok. Chwng sai mano chini twi ni belai kwrwi, twi je kwrwi bo kaisa sai mano twi nogo kwrwi bo obostha. Boroni chini kwbangma nukhungni chini bwrwi bwsa, chwla bwsarok ba twi ni jwngjal bai tini lama achukna nangkha. Borok lama achugwi prai 4 ghonta moton lama blockade khaimani pore chini DCM saheb bo sokphaikha swkangno, chini OC saheb tongo, tei oro chini SDO saheb bo tongo. Chwng oroni je lama kasunai blockade khainai rok bai kok salaikha, borokno kok rikha je chwngno ontoto pokhe machine jehetu tak swnamwi tongo. Hwnkhe chwngno kom pokhe wngya phano chwngno 24 ghonta phano somoi ridi. Chwng 24 ghonta bisingo chwng a machine no kaham khe swnamwi thepana bagwi chwng chai tongnai. Hwnkhe aboni je running o no chwng tini je oro twi maya wng tongnai lukurokno bo chwng tanker bai haikhe twi obo tini gari bai tini Sintex o twi twlangwi borokno chwng nogo nogo je manjak joto nogo no sogwi nai a kok ya, nangkhe 10 poribar, panch poribar abo khe joma khlaiwi chwng twi rinani bagwi bebosta khainai hinwi borok kok rimani pore road yakar kha. Tei naidi chwng ang sana muchungo chwng bises kore chini Atharamura elaka. Chini mo Mungia kami block ni under o Mokolodiya hai VC, Atharamura hai VC, Nunasora hai VC, Kakrasora hai VC, belai no twi ni jwngjal. O twi ni bagwi no chwng besibak oro chini borok kosto ma tongo. Aboni bagwi chwng twi no jotoni slai tabuk issue kotor hinwi uansugwi chwng twi no, twi ni bagwi no yapri barok lai chini MDC sir Utpal bo o twi no bisi important ma rinai hinwi chwng nai tongma nugwi tongo. Bono bo habung hatai bakagwi chwng twi boro manya bo jaga twi phusokna nang, aro twi ma phusok rwnai hinwi chwng thanai 3-4 din swkang bo chwng oro PW wngkha, sorry, DWS office o habwi chwng o twi ni jwngjalo kok salaikha. Salaimani bisingtwi no tabuk chwng je jaga o twi ni biyal khlai tongo, aro no chwng twi rinani bagwi bo kok rikha borok. Abo bai khlai chwng tabuk samung tangwi tongo. Oro tini je kasunai rokno bo ang hambai ma rio, tei male kwrwi wngkha khe chwng chini samung no andolon khainani aboni bagwi ma khaikha borok. Haiphano borok salaimani bisingtwi borok bujinai, borok ba bujimani bisingtwi borok tini road block khaimani yakar. Hambai. এলাকাবাসীরা কইতাছে দীর্ঘ প্রায় 7 দিন যাবত। তো এই বিষয় নিয়ে আপনার ডিডাব্লিউএস দপ্তর এখন পর্যন্ত কি ভূমিকা নিচ্ছেন, স্যার? কমপ্লেন পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আসলে আমাদের যে মেইনটেনেন্স টিমটা কাজ করেছে, কাজ করার পরে আমরা এই মেশিনটা তুলে আবার ঠিক করে লোয়ারিং করেছিল, কিন্তু লোয়ারিং করার পরে 5-10 মিনিট চলার পরে মেশিনটা আবার বার্ন হয়ে গেছে আর কি। যার কারণে মেশিনটা আবার ঠিক করতে লাগতেছে, এখনো মেশিনে ঠিক করার কাজ চলছে। স্যার, এই মেশিন ছাড়া অল্টারনেটিভ কোনো ব্যবস্থা, পানীয় জলের ব্যবস্থা? আমাদের tanker already ready আছে, কিন্তু এখন গ্রামবাসীদের ডিমান্ড হচ্ছে প্রত্যেক বাড়িতেই জল নিয়ে যাওয়া, কিন্তু আমাদের যে ট্যাঙ্কারের যে গাড়ি, সে তো গাড়ির তো রাস্তা থাকতে হবে না, যার কারণে আমাদের কিছু প্রবলেম হচ্ছে, বাড়ি বাড়ি পৌঁছাইয়ে দেওয়াটা আমাদের পক্ষে কিছু অসুবিধা হচ্ছে আর কি। Sir, kaisa machine je thepanani 1 week ya kheba sapta kaisa rok nang time. Na, moto sapta kaisa borok saka thik, exact ek sapta kaisa phano. Kintu chwng borokni call mamani loge loge chwng attend khlaikha, tisaka, tisanani bo somoi nango, aboni pore thik khlaikha, aboni pore teisa chwng dakha, aboni pore damani pore teisa problem khata, ban khata. Aboni karone tabuk chwng tabuk teisa tabuk bo samung cholino tongo. Kha khlaio chwng onek bwkha bai chaitok tongo, chwng romdi tini in case wngya khai khwnani bising khai mannani abo chwng chaitok tongo. Lukurokni khukti kok to jotokhon porjonto permanent solution wngya sa borok kusi kutuliya road ni. Do abo to borok saino mano, borokni kosto abo bujio thikno, kintu borokni thani bo ang o kok nahoban khaio, mane request khlaio je oro omo hai khe tongmani slai chwngbo norokno 100% no chaitogwi tongo twi manani. Hingkhe tabuk o machine ni tini je tangmani chwng tanker bai je jagao gari thang a jaga chwng Sintex o berwi twi rinai. Nwng tini salsa ba khwna salsa kisa kosto ma khainai. Abono kok samani ta. Goja gosi borok gosi. Tabuk jora to borok gosiya. Asulai tongo gosiya kota hai ta. Chwng borokno O area ni borok rok ni twi ni problem choli tongmani. Omo khe 36 mile. Tei 4-5 din wngkha na, tei borok department bo sao kha. Samung to choli tongo. Hai phano ler kha ta, ler mani tabuk chwng borok no wngkha sao kha je 24 ghonta ni bising chwng omono thik khai rinai. Haiya khai chwng ang personally ma phainai khwna, khai tamo progress tamo bwtwi wngkha chwng nainai. Tarpore to gosikha borok, tabuk ang phainai kaisa, sariko bo phainai, phai progress bahai bo nainai. Hingke? 4 ghonta kakhana. 4 ghonta.